Күндү Сахам сирин олохтоохторо, убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, сарсын саха норуотугар, саха киһитигэр, дьылҕатыгар улахан суолталаах быыбардар буолаллар. Кэнники түөрт сылга оройуоммут олоҕо биллэ тубуста. Үлэ күөстүү оргуйарын, тутуу бөҕө барарын, суоллар оҥоһуллалларын көрөн үөрэбит уонна астынабыт. Араас федеральнай проект чэрчитинэн үлэ күүскэ барарын көрүөн баҕарбат эрэ көрбөт, истиэн баҕарбат эрэ истибэт. Культура, спорт дыбарыастара, үөрэҕирии эйгэтин уонна доруобуйа харыстабылын объектара Ньурба улууһун бары нэһилиэктэригэр тутуллаллар. Төрөөбүт улууспут уонна тапталлаах Ньурбабыт сайдан иһэригэр, баараҕай бырайыактар олоххо киирэллэригэр улуус олохтоохторо бары интэриэстээхпит. Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев быһаарыылаах кэмҥэ бэйэтинэн сылдьан, дьону-сэргэни туруоран улахан уоту бары тураммыт умуруордубут. Ханнык баҕарар салайааччы дьоно норуота өйүүр буоллаҕына, үлэтэ-хамнаһа таһаарыылаах, ситиһиилээх буолар. Күннээҕи санааннан салайтарымыаҕыҥ, аҕыйах бэйэбит арахсыспаккабыт, ырааҕы кэскиллээҕи санааммыт бары биир сомоҕо буолуоҕуҥ. Төрөөбүт дойдубут тэтимнээхтик сайдарын туһугар. Нэһилиэкпит, оройуоммут, өрөспүүбүлүкэбит чэчирии сайдарын туһугар түмсүөххэйиҥ! Улуу убайдарбыт алгыстаах суолларын батыһан бары биир сомоҕо буолан биир киһи курдук түмсүүлээхтик түмүллэн санаабытын сааһылаан Сахабыт сирин саргытын салайсыаҕа. Угабары Ил Дархан туһугар!